Aphrangsi neli Hemphu Jisu amen pen nanglitum kadokave aphan tame kardom pajir-iklo, kardom. Pini neli nanglitum pen Elisha montri alamsi ithe thini chethan ponji. Elisha aphan ke Elijah adular Arnam ingvailo. Lapen Elijah kam ahumeme akam keklem asonsi Elisha ta kam ahumeme akam keklem do-o. Nanglitum Bible langdam tame, 2 Arecho angdengpi 2, angdengso 18 pen langpon lote nanglitum chiniji. Bonta pini neli ke Elisha kam ahumeme akam keklem pon alam le kethan ponji kali. Neli nanglitum pen kachethan ponji ke Elisha, Elijah along pen kosonsi jakong kelonglo ma, lapen kosonsi Arnam Elisha aphan Elijah adular ingvailo ma, laso alamsi chethan ponji. Arnam Elisha aphan Elijah adular kangvai ke lason helo. Elijah Baal montri lapen Asera montri atum aphan an pavirlap. Lapen ajoksi Ahab recho apiso Jezebel Elijah aphan aning kang-olo. Lapen Elijah aphan kapathiji aphansi bor-ilo. Bible angdeng langdam tame, 1 Arecho angdengpi 18:1 pen 4 an bor-i ponlo. Lasi Elijah apran kachepajokji aphansi Beersheba anat kachejangtang ajo dam. Halaso ahutsi Arnam Elijah aphan pulo, Shaphat asopo Elisha aphan nangdular montri keplangji le jangthu patip damnon. Lasonsi Arnam Elijah aphan pulo. Bible angdeng 1 Arecho angdengpi 18:16 along. Anke Elijah Elisha along damlo lapen Elisha aphan hanglo. Lapen Elisha methang apei apo lapen ahem arit arong chi-o tekangsi Elijah aphi phi dunlo. Bible angdeng langdam tame, 1 Arecho angdengpi 18, angdengso 18 pen 21 an. Lapen Elijah aphan Arnam sining ponpet tik ke Elisha, Elijah alongsi dodunlo. Anke Elijah aphan Arnam sining keponji aphan pachinilo. Lasi Elijah lapen Elisha Gilgal anat kedamjisi barlo. Bible angdeng 2 Arecho angdengpi 2:1 pen 17 an porhi ponlote chini pamepo. Lapen tovar kedambom ahut Elisha aphan Elijah pulo, non nang dak le donon, nephan ke Hemphu Bethel anat kedamji aphansi hukum nangpilo. Bonta Elisha thaklo, ne kekroi Hemphu amen pen neli simit tanglo, nangliphan nang-o-elo. Lasonsi Elisha Elijah aphan chechakdunlo. Bible angdeng 2 Arecho angdengpi 2 lapen angdengso 2. Anke Elijah pen Elisha Bethel anat damthulo, lapen hadak montri isong atum ta halatum along dunlo. Lasi halatum Elisha along damsi pulo, nang Hemphu aphan ke pini Hemphu nanglong pen pondetpo. Lasonsi montri atum pulo. Bonta Elisha thakdunlo, ne chini bonta laso alam chethan nangnelo. Lasonsi Elisha halatum aphan pulo. Bible angdeng 2 Arecho angdengpi 2 angdengso 3. Anke Arnam Elijah aphan Jeriko anat kedamji aphan hukum pithulo. Lapen Elisha aphan Elijah puthulo, nang dak le donon. Bonta Elisha aphrang kachethakdun asonsi chethakdunthulo. Ne nangliphan nang-o-elo pusi chethakdunthulo. Anke Elijah pen Elisha Jeriko anat damthulo. Lapen isong amontri atum ta halatum along dunlo. Anke Elijah aphan Arnam Jordan aroi anat kedamjisi hukum pithulo. 2 Recho angdengpi 2 angdengso 6. Lapen Elisha aphan Elijah puthulo, nang dak le donon. Bonta Elisha puthulo, ne nangliphan nang-o-elo. Lasi Elijah Elisha aphan Jordan aroi anat ponthulo. Lapen bang 50 amontri atum ta ha Jordan aroi an aphi phi dunlo. Elijah lapen Elisha langroi along an sakoklo. Anke Elijah kachi-um ape cheploksi lang athak thenglo. Lapen lang kardang. Elijah lapen Elisha longle kreng tai ajo hat ponsi barai kaplo. Anke Elijah Elisha aphan pulo, nephan sining nangponpe aphrang nangthannon, ne nangphan kopisi nangklempi nangji. Elisha thaklo, nangdular keplangji aphan Nangli jakong aphan ne neliphan ne thak tekang tha pusi Elisha choningri dunlo. Lasi Elijah Elisha aphan pulo, lake kipi kesung krum akachoningrilo. Bonta nang chodeng longji, nephan sining nangkepon ahut jongsi nang nephan ne thekdun long pulote, bonta nang nangthekdun longle pulote chodeng longlelo. Lasonsi Elijah Elisha aphan pulo. Lapen latum chingki ponbom dambomlo. Anke sining pen menmen amat me arosai pen kevang, me ahem ponglong halatum angbong vanglo. Lapen Elijah aphan mongve atomon pen sining pondetlo. Bible angdeng langdam tame, hini arecho angdengpi, hini angdengso 11 along Elisha lang thekdun longsi hangser lapen pulo, Opo, opo, Israel aphan kerai theknei abang nang damtanglo. Lapen aning duksi amethang kachi-um ape achitim ingsek daklo. Lapen Elijah kapeklo tekang ape-um Elisha ponsi damlo. Lapen Jordan aroi akung an arjap therlo. Anke Elisha Elijah ape-um pen lang athak batai hini thenglo. Lapen chephar daklo, lapen Elisha hap parai kaplo, lapen Jericho pen nangkedun amontri atum la theklongsi pulo, Elijah ajakong Elisha along sat tanglo, lapen halatum angphun patong kilo. Lasi dak ilitum chinilo, Elisha aphan Arnam Elijah adular kosonsi ingvailo ma, lapen ke Elisha kosonsi Arnam ajakong longdunlo ma, ilitum chinilo. Lasi pini ke Elisha aphan Arnam kangvai alamjir ke la-ansi neli thanpon chotpo. Lapen ke neli Elisha akai along pen kethanpon kangtung ke lahelo. Elisha ke Arnam akam keklemji aphansi apei apo ahem arit lapen arong anta che-o tekang laplo. Lapen Elijah aphi phi dunlo. Pima Arnam Elisha aphan Elijah adular ingvailo. Lapen Elijah aphan Arnam kapaklem toi asonsi Elisha aphan ta Arnam paklem toilo. Lasi ne kipu damji ke lahelo. Elisha aphan Arnam kangvai asonsi Jisu pen ajok Arnam ilitum aphan ta nangingvailo. Lapen ke Jisu keklem akam nangpaklemji aphansi nangingvailo. Lasi Jisu pulo, John angdengpi 14 angdengso 12 along, ne nangphan ahokpetsi nangpulang, nephan kekroi abang ke ne keklem akam heihei klemji, lapen la apar kethemu akam heihei ta alangli klemji, pima neke Po along dampo. Lasonsi Jisu pulo. Lasi ilitum Jisu aphan kekroi lapen Kristan kedun ke Arnamsi nangkangvailo. Jisu keklem akam nangpaklemji lapen Jisu along nangpacharlidunji aphanlo. Lasi Jisu ta pulo, Matthew angdengpi 11 angdengso 29 along, nangtum ne joli cheparphang ra nelong pen charlinon, pima neke asot dut lapen chepabiheklo, lapen nangtum nangmethang methang akelak pen sang longpo. Lasi nanglitum Jisu alongsi charlidunji ma, mate pirthe aso atum along ma, lake nanglitum le chongvaidetnon. Bonta nanglitum jongsi Jisu along kali, pirthe aso atum alongsi charlidunji pulote, norok damji pen nanglitum aphan badu ta nangpajok un-elo.